Hambai jotono जों दिनै फाइसक बायजा खवाइ आमपुरानि स्टेट चिल्ड्रेन होम फर ट्राइबल बयस अब तिप्रासा बुमा बुफा करै रकनि बागै नायनै करै रां थं हामिया एकदम करै केबो करै आभाइसेरे रकनो orphanage home होनोबो अब तुबुई तनि फेमेनि थाइ तिनि रक साइमानो 3 मे अब अंखा World Press Day. Tini angka kok tu mathumnai rokni sal Press Day hinjago. O Press Day ni salo oro phaisok paijak all Tripura Kokborok Media Forum. Tini special day o borok special borok bai no khu koroi buma bu pha koroi jaiti gusti koroi tongnani thai koroi chanani mungsa koroi Tripura sarokno oro toni feman jago. Borok tini kabangma khaganang lukurokni chubai borok oro tini khata kolom tai satirok iafar phailekha oroni orphans tongnai o humo tongnai chererokno chung borok bai kok salaikya borok oroni chererok bai kok salaikya jotono talented khlaiti saka oroni o CWC ni nai koli tongnai ta ichini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laika aroni chererok aboni sepen kok tama kahame ke borok jotono porinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago ichini phasingtui singtini special day all Tripura Kokborok Media Forum ni adong rokni loge angbo haina ma phaikya angbo tini chini oroni chere rokno jotono no wati phai tong bahni jana kaise sati riphaikia as a part of social contribution social services hisabe ekeke koktoma thumnai rokni saltini koktoma thumnai rokha bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nang executive member angmani nang executive member da hamjak nang reporter media da hamjak nge ang tabu phano media hamjak ko ang tabu phano media wa thangnani muchung ko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha saka o birma hai o toksa nokha saka o birui kok sawui je boni kharang tongmakse pungmani khanata to kharang pungma hai media rok no bahine freedom riwui kok sari kha hanke media rok dofani kham hamia jotono sukrubi sakanke dofani hamia rokno sokmoli mano hamia samung tangnai rono kaham lama tubui phai mano dofano sisari thaniwo yakchugo dofana mothangri thaniwo yakchugo abon bagino ganatantroni kaibri yakungni kaisa yakung ungkha media koktoma thumnai rok koktoma rok o koktoma rok tabok uram choprop jagi tongo bu jago saprak jago bokrok phatio baksa ke langma are tongo aboni bagino hayungni joto lukurok no tini hai special salo sing chini all Tripura Kokborok Media Forum rok tini oro phaio orphanage humo phaie borok subamani abo kaisa message o borokni loge chung tongo dofani sugyan loge chung tongo dofao kubuiwan songnai ron loge chung tongo an bage ang tini kabangma despite of many schedule kabangma schedule tong ani tini 3rd May to phano media jehetu ani profession tongmani 20 years ani media profession angobo pogoi maya pogoi thangnani bo kogia obono pobo pogia awni bagi ang first priority ruwi o media roni loge all Tripura Kokborok Media Forum roni loge ma phaika borok no ba hambai borok chungno oro chungno ano bahine invite khaitui phaima bagai oro Ampura ni orphanage eke jotono no khaka hamia pharo tini press dewo jotono media rokno respect rinangthon media rokbo niropekho bhumika nawui independently stout khaye baskang khakla phelei je sanamo chungmani dofa hoda desh e rajyo hamkhani bagi samung tangthon samung kaham tangthon tai borokno sikri sokro kuno bada phano borokno kasoita manthon o kokno sanai jotono hambai State Children Home for Tribal Boys Ampura ni ang barja manja
belai tini wati phaijak sal haifano chini kepal belai kesung tai tamni hinding kai chini orphanage humno nainan bagai tini all Tripura tribal media forum chinaro faisok paikya tai chini borong ganang edisini executive member jang komong koloi sarbo chinaro paikya hai chini je srai rok bai kebang ma kok saka buaro saka খুব kaisa kok dalai khena hamjaka abo unke sudu jeng education khaikai simi bongya doctor engineer je kono professional line je saban jeng sakripan khaitun abo simi kai bongya moral values abo no bobisi importance likha tamni nikai jeng mo hai salo tabukni modern irabo jeng sini society o kebang manugo je bebak kebang ma post hol khai tangphano borok bongni kuma buha rokno naiya ar chini srai rokno je moral values rokno je sirimani bagui belai ke chini yam sarno ang hambai te abo khani hamjak maya pharo tai chini media chini takuk sono bo belai ke hambai maya pharo asuk haksal kolokma lama wati phano borok tini chinoro phaika chini srai rokno hamjak mungrika sirika media ni importance tamo aborok saikna hambai 2 minutes hai umpo channel lekha yem TV da jotono hambai जों all Tripura Kokborok media forum जों tini nor jotono saimano world press freedom day o salno rok sawai chini bakhawo gobang ma wansukma khatongma khatama tongo abo haini bisingo taklai जों forum motha khalaimani chini Tripura saje koktoma thumero khamchang lainai samung tanglaimani bisingo pano tini o salkatal salo kaisa wansuk laikha je phaji bakhawo chini bahaike tongthumung reiman lukorok no जों salbruno lukorokni kaham hamia koktoma thumo ma salayo ma pirlayo phiaba omahai jorawo omahai rokni lukorokni samo basawan je borok rok tabukbo thinangno asawainai borok chana musungo hamna musungo rengna musungo sina musungo borno phajisung chuba layane je borokni chuwa mungbai khatung mungbai borni langma thinang sasawi des hamkrai ingnai o hachal nasik mungtuinai जों tini all Tripura Kokborok media forum kaisa oro Khowai ni Ampura wo faisok paikya oro jarai bosarok je borokni nokko buma bufa kreikha borno oro toni jago borni bagui oro जों borni bagui chamung kisa tubnani wansukpano oro protocol ni bagui tubi manliya phiaba borno rungsirnani bagui nyai khata kolom tai sati no khobuinai thungjaknai manirok yafar phai mankha o yafar phai manmani uklog kotor yak tongo chini kha ganang engineer borom ganang jugol de borma sar titi edisini botabuk chief engineer tai borom ganang Nores de borma sar bo bahani engineer no borokni bakhaw bo bakha tongphano chubasu yakfarani musungo abahike borok tungo chuba hoka tai bo tongo hayung mart titi edisio puila bono mol katal khulukmani borokni chuba chubai जों medium jehetu medium ni samung khlayo borokni chuba chu baino जों oro ahike ya rphaika tangni rphai hinba borok bohaino norok de chubanan muso chubuni hingkake जों saika obono जों nayo sererokni thinang kahamung thung serai kaham thinang engkhaise chini thinang bo kahamung nai abugi o sererokni bisingo teibo rungmung phaitung simung phaitung wansung phaitung जों media engmani yagulobo sungsar naithok des naithok slamnani wansugino samung tang tongmaba tini omahai salo borokni thinang no chini desni thinang no wansugino tabuk je o desni thinang samnai rokno tebo kaham samnani jaga no naithugui oro jaga chuba chuma aro phaikya haike kha khlayo obahai ke जों kisamisa phai chuba mani siming ingla thinango tebo jaga o thangnai obahai hino media from Kokruo tai tini tei press freedom salo chini media rok norok nukhana uram no bojak tok jagui phano जों wati pamti phano haike phaiai tongnai jao norok jotno support tongdi puitu chadi media kaisa slai mungni kaisa jaria ni mano desna pano slainani bagini media ni phansara ngmanyako obono sinibainang thung lukorok tiniti sala obono sanamusungo media sara tabsang jortui dunia ochol obo haini saimani
tongtudaibo kabangma जों satok jago seplai jago ang bahai rokno bahaino wan subai nang thung nokjak sijak tai hapangti tongnai lukurok piaba o jorao je ngi tongo oborokno hamya sai ang marno katiri kaham ketlangnani sal wan sunang thung hai hini tini जों kok kesarmong tini tui world press freedom ngani salo sini all Tripura Kokborok media forum ni joto ojamaro khaika जों tini obno kari bahaino tebo koklam pandarok tongo beskango ke tini obsur kok sasibono jotono hambai